إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته خصوصا إلى شيخنا ورب الحياة وإلى المؤلفين كتاب شيخنا وعلى كل من شيخنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية وصلى الله على سيدنا محمد الذي ملأ الله تعالى قلبه صلى الله عليه وسلم من جلاله الأعلى جل وعلا وعينه صلى الله عليه وسلم من جماله الأسنى فصار صلى الله عليه وسلم مسرورا منصورا وعلى آله وأصحابه والسالكين على نهجه فنالوا خيرا وافرا. أما بعد. Hadratul Mukarramun yang kami muliakan, para habaib, para syaraif dimanapun berada, wabil khusus yang berhadir di tempat ini, di majlis ini, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur senantiasa kita haturkan, kita curahkan kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Kembali di malam Jumat ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis kita yang mulia ini, Majlis Nurul Ihsan, di dalam rangka membaca amaliyah rutinitas kita setiap malam Jumat. Mudah-mudahan apa yang kita baca, apa yang kita amalkan, bentuk daripada ketaatan kita terhadap guru kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jagakan guru kita, mudah-mudahan Allah Ta'ala peliharakan guru kita, mudah-mudahan Allah Ta'ala peliharakan keluarga Sidin, mudah-mudahan Allah Ta'ala ma'murkan majlis Sidin, mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa akan panjangkan umur Sidin, mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan segala urusan-urusan Sidin, mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita berataan termasuk murid yang dianggap Sidin sebagai murid dunia dan akhirat. Salawat dan salam senantiasa kita curahkan ke hadirat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, para keluarga, anak-anak zuriat beliau, istri-istri beliau, para ulama, pewaris ilmu-ilmu beliau ila yaumil qiyamah. Kembali kita membaca kitab Kifayatul Muhtaj karangan Tuan Guru Syekh Abdul Malik. Di malam Jumat yang telah lewat, di dalam kitab ini Sidin telah menyebutkan bahwasanya rukun Islam yang kedua adalah salat atau sembahyang, yang mana sembahyang itu berhubungan dengan bersuci, dan bersuci itu biasanya menggunakan air, menggunakan banyu ujar kita. Maka Sidin membicarakan masalah pembahasan tentang banyu.
yang mana banyu atau air ini merupakan wasilah perantara untuk kita bersuci. Nang ujar Quran wabtaghu ilaihil wasilah. Al-wasail di dalam kitab usul, al-wasail hukmul maqasid. Wasilah itu merupakan sama hukumnya sebagaimana tujuan. Air ujar Sidin terbagi kepada 3 macam. Pertama, air yang suci lagi mensucikan bagi yang lainnya. Kedua, air yang suci tiada mensucikan bagi yang lainnya. Bagian yang ketiga, air yang najis tiada, atau air yang najis atau air yang bernajis. Pertama, air yang suci lagi mensucikan bagi yang lainnya ialah air yang sah dipakai untuk berwudu, untuk mandi wajib ataupun membersihkan najis. Maka air ini disebut air mutlak, atau bahasa lainnya air yang masih asli. Di dalam kitab Fathul Qarib syarahnya Baijuri itu menyebutkan air mutlak ini atau air yang asli ini ma nuzila minas sama au nuzila minal ardh. Setiap air yang turun dari langit dan setiap air yang bersumber dan keluar dari bumi, itulah air mutlak secara garis besarnya. Selama air tadi belum bercampur dengan sesuatu, walau bilau nisahi matalan, sekalipun dengan warna teh misalnya. Selama air tadi turun dari langit atau keluar dari bumi, keluar dari sumber bumi, maka air tadi disebut dengan air mutlak. Supaya lebih memudahkan bahasanya, mungkin disebut dengan air yang masih asli lagi. Masih asli lagi, kada ada bercampur apa-apa. Cuma dengan catatan, air mutlak ini, air yang asli ini bisa digunakan untuk bersuci, bisa digunakan untuk berwudu, bisa digunakan untuk mandi wajib, bisa digunakan untuk izalatin najasah, menghilangkan najis, dengan 3 catatan, dengan 3 syarat. Pertama, air itu belum dipakai untuk bersuci. Misal air sungai, banyu sungai, kita ambil di dalam ember. Selama air tadi, banyu tadi belum kita pakai untuk bersuci, maka air itu masih disebut air yang mutlak, air yang asli. Belum kita pakai untuk bersuci lagi dalam berwudu, di dalam mandi wajib, ataupun di dalam menghilangkan najis. Syarat yang kedua, air tadi tidak bercampur dengan sesuatu yang suci yang lain yang merusak sifatnya. Jadi banyu tadi belum bercampur sesuatu itu nang suci, nang belum merusak dengan sifatnya. Sifat banyu, sifat air itu ada 3 macam. Pertama ada bau, kedua ada rasa, ketiga ada warna. Selama bau, warna dan rasa tadi tidak bercampur, air tadi tidak bercampur dengan benda nang suci, lain halnya benda nang najis kan. Kalau benda nang najis itu tergolong bagian air nang ketiga kayaknya. Jadi air tadi belum bercampur, tidak bercampur dengan sesuatu benda yang suci yang dapat merusak sifatnya nang 3 tadi. Bila sudah bercampur, maka berubahlah air tadi martabatnya jadi martabat nang kedua. Syarat yang ketiga, air tadi tidak bercampur dengan benda yang najis. Maka apabila banyu atau air tadi bercampur dengan benda yang najis, itu imma banyu itu najis, imma banyu itu mutanajis. Jadi itu tadi. Selama banyu tadi belum digunakan untuk bersuci,
Pertama, yang kedua, selama banyu tadi tidak bercampur dengan sesuatu benda yang suci yang dapat merubah sifatnya dan tidak bercampur dengan benda yang najis, maka banyu tadi hukumnya banyu mutlak, banyu yang asli. Kita ambil contoh, misal hari hujan, ambil gedur, tanah banyu hujan. Nah, apakah banyu hujan ini termasuk banyu yang suci dan mensucikan? Artinya banyu suci dan dapat digunakan untuk bersuci. Kita lihatin yang 3 macam tadi. Kita lihat banyu yang kita tanai tadi belum kita gunakan untuk bersuci, berarti syarat pertama sudah pas. Syarat yang kedua, banyu tadi kada bercampur dengan benda yang suci yang dapat merubah sifatnya. Dan banyu tadi, banyu hujan yang kita tanai tadi, yang kita tanai dari atas tadi, kada ada bercampur benda apa-apa. Kalau ada bercampur misalnya susu, kada ada, masih murni. Syarat kedua terpenuhi. Dilihati pulang najis pun kada ada. Nah, berarti banyu hujan tadi hukumnya banyu yang suci dan mensucikan. Ataupun boleh jadi banyu hujan cuma warnanya banyu hujan tadi warna susu, boleh dipakai. Karena itu asli manuzila minas sama au nubi'a minal ard. Sesuatu air yang turun dari atas langit dan air yang timbul bersumber daripada permukaan bumi. Meskipun itu warnanya kan warna kopi, warnanya warna teh, warnanya warna susu. Contohnya kayak di daerah Bontok tuh lah, itu gurah teh Abdullah lah, percaya itu banyunya warnanya kayak warna teh. Harat bener kawan kakalatnya lagi. Ya Allah, cuma inya asli, bukan diulah-ulah. Nah, maka nang kayak itu karena inya asli memang dari sananya kayak itu boleh dipakai untuk bersuci. Atau di dalam sebuah riwayat nang almarhum Guru Zuhdi menyebutkan Datu Kalampayan. Di dalam riwayat nang lain, kitab nang lain menyebutkan Habib Abu Bakar bin Abdullah al-Idrus al-Akbar. Manakala hendak masuk ke kota Adan, menurut riwayat kota Adan itu tidak bisa dimasuki kecuali seorang wali. Karena kota Adan itu waktu itu terkenal dengan kotanya para wali. Manakala Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah al-Adani al-Idrus al-Akbar, jar Guru Judik kayak itu juga manakala Datu Kalampayan hendak masuk kota Adan, sampai-sampai penjaga pintu gerbang kota Adan itu pun seorang wali. Jadi hendak masuk ke situ tuh mesti ada berisi karamat dulu. Hendak masuk kota Adan ditahan, Datu Kalampayan ditahan. Ujar penjaga pintu gerbang, pian kada boleh masuk kecuali mengeluarkan sebuah karamat. Nah, disinilah Sidin berdoa, ujar Sidin, ya sama amtiril laban walad Abdullah dakhal Adan. Wahai langit, hujani dengan hujan susu karena anak Abdullah hendak masuk kota Adan. Seketika itu hujan susu dari atas langit. Nah, hujan susunya boleh dipakai gesan wudu. Sayangnya lah, baik disimpannya ya Allah, berkah orang wali. Dan sampai saat ini menurut riwayat susu itu masih ada lagi. Kalau Habib Abu Bakar bin Abdullah al-Idrus al-Akbar itu bergelar Sohibil Laban, karena riwayatnya kayak itu. Sohibil Laban, orang yang berisi karamat susu yang turun langsung dari atas langit. Nah, itu langsung dari atas langit boleh dipakai gesan berwudu. Karena memang murni langsung turun dari atas langit. Mun kita berdoa turun juga susu ya Allah. Cuma kawan yang menyembur dari atas. lain kisahnya ulang. Nah, jadi tadi kita lihati nang mana kalau kita hendak kemana aja, kita lihati 3 syarat tadi. Apakah banyu itu sudah kita dipakai orang gesan berwudu, gesan bersuci? Oh, ternyata belum. Syarat kedua, apakah bercampur dengan sesuatu yang dapat merubah sifatnya dengan sebab dibuat-buat? Kada. Syarat ketiga, apakah bercampur dengan najis? Ternyata kada, maka kita pakai gesan berwudu. Sah hukumnya. Maka air ini disebut air mutlak, ujar Sidin. Air nang mutlak, air nang masih asli lagi. Air tolen, masih kita telah air tolen. Ada 7 macam, yaitu ada 7 macam. Pertama
air hujan ini berdasarkan dalil wa anzala minas sama'i ma'an tahura di surah Al-Furqan, ujar Allah Ta'ala wa anzala minas sama'i ma'an tahura, dan kami turunkan dari atas langit itu air yang suci lagi mensucikan. Kalau di dalam kitab fikih menyebutkan tahir berarti itu suci aja. Kalau tahur berarti suci mensucikan. Biasanya kayak itu di kitab fikih lah. Yang kedua air laut. Jadi banyu laut boleh kita pakai gesan bersuci karena asinnya banyu laut itu bukan diulah-ulah. Amun banyu di rumah kita dibuat uyah, itu lain kisah. Nah, itu berarti perbuatan kita. Nang dimaksud di sini air itu memang dari sananya kayak itu. Kada dibuat-buat, kada diulah-ulah. Dan di dalam hadis ujar Nabi wat-tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu, bahwasanya air laut itu suci mensucikan airnya dan halal bangkainya. Bangkainya itu makanya bangkai iwak halal lah. Bangkai iwak boleh dimakan. Cuma dibersihi pang di siang ipang dulu, jangan bangkainya langsung ditagok. Riwayat Hamzah itu ada khilaf lah. Jadi air pertama air hujan, yang kedua air laut, yang ketiga air sungai. Meskipun air sungai tadi warnanya karuh, kayak sungai kita di Pujon nih. Air kopiko, ya air kopiko kan kopi meka. Nah, meskipun kayak itu warnanya, tetap boleh dipakai. Kisan kita berwudu karena perubahannya itu bukan karena dibuat-buat. Memang asli dari situnya lah. Kayak yang di daerah Buntok tadi Jarulun itu banyu sungainya warnanya warna teh, kadap. Tahun kalat-kalatnya lah. Cuma itu kada dibuat-buat, bukan dibuat-buat. Hebat banyu sungai Pujon nih. Sesuai aja Pak lah, sesuai aja. Daerahnya kan banyak najis mughallazah banyak. Jadi hendak manu tuh tanyaman sedikit, kada selang mencampur tanah lagi. Tajun orangnya aja langsung ke sungai. Namun nang kita nang di sungai nang bening, salang mencampur banyu tanah pulang. Nah, amun di sungai Pujon ini sudah bercampur banyu tanah dulu. Hebat benar. Hebat Tuhan mandakakan lah. Di Pujon banyak anjing sidin kon makan sungainya kayak itu. Najis mughallazah kan diantaranya dibasuh 7 kali, satu dari yang 7 itu menggunakan banyu yang bercampur dengan tanah. Cuma kesunahannya di dalam kitab itu yang bagus itu membasuhnya imma yang pertama ataupun nomor 6. Amun nomor 7 ngalih banyu tanah yang nomor 7 dicak pulang. Nah, berarti agama itu mengaturkan kesunahan itu memang pas andaknya telah. Jadi air sungai yang ketiga, yang keempat air sumur atau air pompa atau dragon. Yang kelima air pancuran atau air sumber. Modelnya itu termasuk jatuhlah kayak air terjun tuh lah. Air pancuran, air terjun itu kan murni. Yang keenam air embun. Ada ulun lihat di TV itulah buhan Jawa. Harap juga Jawa ini bahar majilah. Jadi mulah alat biarlah, mulah alat mun kita ni tuh mau pulakan ambon tuh sampai sateng-teng banyu lah. Ulah Jawa tuh diulahnya alat, kan di Jawa tuh termasuk terkadang bila musim kemarau panjang Pak majilah. Jadi diulahnya alat itu nang mengumpulkan banyu embun di satu wakannya. Kawainya mengumpulkan tuh alatnya kayak jaring-jaring tuh. Pintarnya tuh lah orang lah. Nah, banyunya tadi boleh dipakai kesembuh tuh. Cuma dilihat punya pacang bakaladak lah. Bakaladak ngerti Pak Maji? Ada kotorannya Pak Maji. Bakaladak ini biasa plus sungai tulen ini lah. Termasuk kan banyu embun tuh yang biasanya di batang di daun keladi itulah. Itu banyu embun tuh, banyu embun. Bagus juga orang bahari kisan pelongsor beranak ya lah. Cuma pelongsor beranak tuh bahagikat pang orang bahari itu. Kadang nang minum nang into tuh artinya hakikat hati jarang bahari sebagaimana banyu ini melongsor mudahan bini beranak kayak itu juga melongsor itu lah melongsor aja jam meluncat ngali menangkap anak. Keenam air embun. Yang ketujuh air salju atau air es. 7 macam air ini bisa disimpulkan dengan perkataan air yang turun dari langit dan air yang terbit dari bumi.
dalam bentuk dan warna apapun. Kalau bahasa kitab bahasa Arabnya manuzila minas sama au nubi'a minal ard. Jadi nang ketujuh macam banyu tadi boleh kita pakai kesan wudu. Kayak pajar mun banyu inilah banyu sumur misalnya. Bersih kita ambil, kita jarang boleh teh. Boleh lagi kesan wudu kira lah. Nah, tak nyalai kumpor lah ambil sapa panci. Kira-kira boleh lagi kesan wudu lah. Boleh ya lah, cuma didinginakan mang dulu. Mun manggurak itu haram hukumnya. Kenapa? Sesuatu yang membawa mudarat hukumnya haram. Sekarang di sabelahnya ini kita ambil juga banyu sumur sepanci. Kita buat ambil sepanci. Ambil waloh, ambil kacang, buat situ. Ambil santan. Nah, tak pas jadi gangan jadi gangan besantan, bolehlah dipakailah. Itu kan sudah bercampur kalau lah syaratnya tadi, meskipun pada bercampurnya waloh benda nang suci. Kacang benda nang suci, santan benda nang suci. Cuma lantaran sudah bercampur, hukumnya tetap suci, cuma tidak mensucikan. Di dalam fikih kita telah. Bagian yang kedua, air yang suci tiada mensucikan bagi yang lainnya. Artinya, secara zatnya banyu ini suci, cuma kadakawa dipakai gesan bersuci. Ialah air yang tiada sah dipakai untuk berwudu, mandi wajib dan membersihkan najis. Air ini disebut dengan air musta'mal. Di dalam kitab lain bagian yang kedua ini ada dua bagian, ada air musta'mal, ada air mutaghayyir, air yang berubah. Air ini ada tiga macam. Pertama, air yang bercampur dengan barang yang suci. Nah, syarat pertama, asalnya banyunya tuh banyu nang suci mensuciakan juga kalau dipakai gesan berwudu. Cuma telah bercampur dengan benda nang suci, misal bercampur lawan susu lah atau lawan teh, sehingga timbul perubahan yang parah. Timbul perubahan maksud perubahan itu perubahannya itu parah. Mun perubahan nang kada parah, maka kada dihukumakan air tadi air nang mutaghayyir, air nang berubah, air nang bercampur. Nang bisa disebut banyu nang suci cuma kada mensuciakan itu dengan sebab bercampur benda nang suci dan dengan perubahan yang parah. Misal banyu nih banyu asalnya kawa dipakai kesan berwudu. Cuma manakala ta campur misal lawan susu, nang perubahan tadi jelas benar putih sebijian, asalnya kan bening. Berubahnya tadi perubahan nang parah, maka itu nang kada kawa dipakai gesan bersuci. Di mana tolak ukurnya kita mengetahui perubahan itu parah atau kada. Nah, kita kiau orang lain, amun kita nang mencampur jelas tahu. Nah, jadi kita kiau orang, misalnya kita kiau banyu misalnya di dalam baskom. Jadi ulun buati misalnya susu 2 sendok atau teh, ulun haru berubah, amun kira-kira amun sampai sekaling jelas benar berubahnya ya kalau sekaling tuh. Ini 2 sendok aja berubah, cuma meskipun 2 sendok ada perubahan. Cuma kita mengetahui apakah 2 sendok susu tadi termasuk perubahan yang parah atau kada, kita kiau orang. Misal ulun maharu, ulun kiau ketua. Jadi ulun cuma kada ulun ambil di baskom deh buat di gelas. Ulun yang ketua kira-kira banyu ini banyu apa? Jar ketua ulun buatin misalnya sanulah apa? Sakaleng. Banyu susu ini warnanya putih. Mun ulun buatin 2 sendok ulun kiau bilang ketua kira-kira ini banyu apa? Bingung ketua nih banyu apa yulah. Nah, apabila orang itu kada kau menjawab dengan spontan, masih tanda tanya di pikirannya banyu anukah masih bingung, berarti perubahan itu kada parah. Nang perubahan parah itu orang menjawab langsung spontan. Najun banyu apa ketua? Banyu teh ini jar. Nah, langsung. Nah, amun orang itu masih bingung, banyu teh kah, kopi kah, susu kah? Bingung nah, masih kada kawa secara langsung menjawab
berarti perubahan itu belum dianggap perubahan yang parah. Hukumnya masih suci mensucikan. Jadi tolak ukurnya tuh kita kira orang, amun kita nang mencampur jelas tahu. Nyata aja tahu sudah. Mun kada mencampur nang kada tahu bungol benar. Amun kita mencampur jelas saya tahu. Cuma tolak ukur parah kadanya patokannya di orang lain. Patokannya di orang lain. Misalnya di kolam lah, kolam. Biasanya di pondokan lah. Sabun tak buat. Banyak kalau patwala pondokan tuh. Sabun tak buat ternyata. Sabun mandi lah. Sehari kada berubahnya, 2 hari ada perubahan. Warnanya nang asalnya bening, ada berputih sedikit. Amun kita tahu aja sabun, apalagi nang buat sabun seorang. Hanya menukar. Lalu kita kayak apa banyu ini suci mensuciakan kah atau suci cuma kada mensuciakan kah? Kita ambil segayong. Kiau kawan. Nah kawan nih banyu apa nih? Kenapa jadi berubah nih? Kenapa yuk belajar? Kenapa jadi berubah banyu nih? Nah amun inya kada kau menghukumkan secara langsung berarti banyu itu kada perubahannya parah. Amun inya kau menghukumkan langsung maka perubahan banyu itu yang disebut perubahan yang parah. Jadi pertama tadi syaratnya banyu itu nang suci cuma kada mensuciakan dengan sebab bercampur. Pertama bercampurnya dengan benda nang suci. Mun benda nang najis lain kisah kana. Itu turun ke martabat nang ketiga. Nang kedua perubahannya dianggap perubahan nang parah. Kalau perubahannya kada parah maka kada apa-apa. Misal kita telah dalam baskom hendak berwudu. Ternyata anak kita misalnya membawa banyu, misal banyu satrup, keperancingan ke dalam ember. Kira-kira secara akal itu perubahan kada parah itu. Berarti banyu nang di dalam ember tadi masih dihukumakan suci dan mensuciakan. Kecuali nang saciratan atau buat dalam ember lah, baunya gin harum jar. Nah, berarti berubah dah. Kaciuman dah bau apa ini jar, bau satrup ini jar abah sini ya. Ya ketua ini asal jangan langsung dihirup aja. Nah, cuma di dalam kitab nang lain ada syarat nang ketiga. Syarat nang ketiga, sesuatu yang suci itu tempatnya bukan di air. Misal itulah banyu ini suci mensuciakan. Cuma biasanya bila ada banyu tuh apalagi di kolam itulah, bila ada banyu tuh biasanya ada lumut. Apalagi banyu tuh lawas diam. Belumut tuh pastilah. Nah, jadi lumut ini merubah baunya. Bau lumut jadinya kayak apa tuh? Nah, lumut ini andakannya besar di banyu, bukan di ada-ada. Jadi memang apa ngarannya? Perubahannya itu bukan kita ulah-ulah. Lumut itu ada dengan sendirinya. Maka perubahan dengan sebab adanya lumut tadi tetap kada merubah banyu tadi jadi suci, tetap hukumnya suci mensuciakan. Kada berubah ke martabat kedua menjadi banyu yang suci cuma kada mensuciakan. Atau biasanya kalau di daerah Jawa itu daerah pegunungan Pak Harmaji. Nang banyu itu apabila lewat Abah Abdullah lah di pinggir pegunungan tuh banyu tuh bau belerang. Itu kada kau berhindarinya. Kada kau berhindar, maka banyu tadi tetap dihukumakan suci mensuciakan. Lain halnya di dalam kolam tadi kada ada belumut. Kada ada belumut, bersih kolam tadi. Seminggu sekali dibersihi orang. Cuma si otoh ini membawa lumut mulai rumah. Membawa lumut 2 gayung mulai rumah, tumpahinya ke dalam kolam tadi. Lalu berubah banyu kolam, itu kan suci kada mensuciakan karena perubahannya dengan sebab diulah-ulah. Lain nang ada di dalam kolam surangan. Di kolam surangan. Nah, lalu banyu tadi berbau-bau lumut. Biasanya kalau di daerah danau tuh model kayak berbau bulanak, ada juga lah. Bulanak ke bahasanya, atau bulanak Parmaji. Bahasa Jawanya apa nah? Aduh, bingung saya. Lumpur Maji. Nah, biasanya kalau di danau kelamaan biasanya ada bau lumpur. Cuma lumpur itu kan bukan di ada-ada, memang ada di situ. Maka banyunya tadi kayak apa? Tetap boleh dipakai kesan bersuci. Lain halnya nang banyu nang bersih kita campuri lumpur, nah itu berarti pekerjaan kita. Contohnya pada air itu di masalah baunya, bismillah, sehingga timbul perubahan yang parah pada air itu di masalah bau, rasanya atau warnanya. Contohnya air yang bercampur dengan bunga mawar. Biasanya air bercampur bunga mawar itu apa?
Dari segi warna kada berubah. Kada berubah. Dari segi rasa walau alam bang lah, cuman yang jelas bunga mawar itu baunya nang berubah. Nah, perubahan banyu nang dicampur dengan bunga mawar ini maka merubah sifat salah satu di antara 3 sifat. Apa? Baunya berubah. Nah, manakala baunya berubah, maka banyu tadi hukumnya suci, cuma tidak mensuciakan. Artinya suci kada mensuciakan manakala banyu tadi itu terkena anggota tubuh kita, terkena pakaian kita, kita bawa sembahyang, kita bawa beribadah tetap sah hukumnya. Karena nang terkena badan kita, terkena pakaian kita tuh banyunya banyu nang suci. Cuma bedanya untuk berwudu aja kata kawan. Bedanya untuk bakamih aja, membasuh anu aja kata kawan, membasuh menghilangkan najis. Bedanya untuk mandi wajib aja kata kawan. Cuma mau nyakana baju lah tetap kada apa-apa. Kalau ya kopi ada di awak, ada di baju ya lah, karena tumpahan kada apa-apa, sah aja dibawa sembahyang bajunya tadi. Contoh selanjutnya, air yang bercampur dengan madu. Madu ujuran inilah, madu nada bisa menampar. Air yang bercampur dengan madu atau gula. Nah, kan biasanya banyu nang bercampur lawan madu atau gula itu menggulanya pun banyu putih kada berubah, dicium kada seberapa berbau juga, warnanya kada berubah, cuma rasanya berubah, manis. Nah, jadi manakala banyu tadi bercampur dengan gula, bercampur dengan air mawar, bercampur dengan madu, kan bunga mawar, gula, madu ini benda nang suci, suci kalau lah benda nang suci. Tak campur lawan banyu nang murni, maka banyu tadi hukumnya suci, cuma kada mensuciakan lagi. Contoh yang ketiga, air yang bercampur dengan balau. Tahu balau apa remaji? Buat mewarnain pakaian putih biasanya Pak Remaji. Kira-kira pakaian putih lah. Yang biru-biru itu Pak Remaji. Tahu Pak Remaji? Gak ada jawab Pak Remaji. Orang kalimat, ya pewarna Pak Remaji. Nah, biasanya baju putih itulah. Atau kasumba, nah kasumba Pak Remaji. Tahu Pak, kasumba ini pengarangnya ini orang amuntai. Kasumba itu apa? Vanili kah? Lain. Pewarna aja lah. Warna makanan, warna makanan. Jadi air yang bercampur dengan pewarna tadi dari segi rasa kada berubah, dari segi bau kada berubah, cuma dari segi warna berubah. Nah, jadi ini pun hukumnya banyunya suci, cuma kada mensuciakan. Yang kedua, air yang sedikit atau tidak sampai 2 kullah sudah dipakai untuk berwudu, mandi wajib atau membersihkan najis. Nah, bagian yang kedua ini ngarannya pertama tadi, bagian yang pertama tadi banyu nang bercampur. Bagian yang kedua ini banyu nang mustakmal ngarannya. Mustakmal itu ada 2 macam. Ada mustakmal li raf'il hadath, ada mustakmal li izalatin najasah. Mustakmal banyu itu dihukumkan mustakmal karena kita gunakan untuk mengangkat hadas. Di mana mengangkat hadas? Orang berwudu kan niat wudu, nawaitul wudu'a li raf'il hadath, berarti mengangkat hadas. Atau nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari, berarti mengangkat hadas. Nah, jadi banyu itu bisa mustakmal dengan sebab mengangkat hadas, atau banyu itu bisa mustakmal dengan sebab menghilangkan najis. Cuma ada syarat-syarat tertentu. Banyu mustakmal dengan sebab mengangkat hadas, baik itu hadas kecil ataupun hadas besar, itu ada 3 syarat. Ujar Syedin tadi apa? Air yang sedikit, yang tidak sampai 2 kullah sudah dipakai untuk berwudu, mandi wajib atau membersihkan najis. Airnya itu kurang pada 2 kullah. Kalau istilah di dalam fikih, bila 2 kullah air sedikit, maksud air sedikit itu air yang kurang pada 2 kullah. Kadar 2 kullah itu yang banyak diambil oleh guru-guru kita 216 liter. Itu yang kebanyakan diambil 216 liter. Jadi banyu itu bila 216 liter minimal itu hukumnya 2 kullah. Kurang salitar aja pada 216 liter, 215 liter aja. Itu sudah kada 2 kullah. Dihukum makan banyu nang sedikit sudah.
Jadi paling kada banyu itu ukurannya 216 liter. 216 liter. Nah, jadi banyu nang sedikit tadi bisa jadi mustakmal dengan 3 sebab. Dengan 3 syarat. Pertama, banyunya itu harus sedikit. Bila banyu banyak, banyu itu banyak, lebih pada 2 kulah kada ada hukum mustakmal kita. Hukum misal banyu itulah di kolam, barangnya berapa? 500 liter. Atau apalagi di sungai. Di sungai itu kan dibeli litaran lagi gitu. Kalau kamu hitungi lagi, artinya batasnya sudah lebih daripada 2 kulah. Itu meskipun kayak apa aja kita wudu caranya, kayak apa aja caranya mandi wajib, kada ada hukum itu banyu mustakmal, kada ada. Adanya hukum banyu itu mustakmal apabila banyu itu kurang pada 2 kulah. Ya banyu sedikit tadi. Jadi pertama syaratnya banyu itu sedikit. Yang kedua, banyu itu bisa dihukumkan mustakmal apabila sudah digunakan untuk membasuh basuhan yang wajib. Banyu tadi kurang pada 2 kulah, lalu kita gunakan untuk membasuh basuhan yang wajib. Mana basuhan yang wajib? Di dalam berwudu, basuhan yang wajib itu basuhan yang pertama, membasuh muha yang pertama, basuh tangan yang pertama, basuh batis yang pertama. Nah, basuhan muka yang pertama tadi apa? Banyu basuhan muka yang pertama tadilah yang dihukumkan mustakmal. Adapun basuhan kedua, basuhan ketiga itu kada hukum mustakmal. Kada hukum mustakmal. Syarat yang ketiga, karena syarat yang kedua dan ketiga ini berhubungan. Syarat yang ketiga ini, banyu tadi sudah terpisah dari anggota yang kita basuh. Misal, setelah kita berwudu membasuh muha di basuhan yang pertama. Manakala kita ambil banyu wudu, kita basuh. Selama banyu wudu nang di muha kita tadi di basuhan pertama tadi belum titik, maka belum ada hukum mustakmal. Nang mustakmal itu nang titikan nih, nah. Nang titikan ini hukumnya mustakmal. Amun di keran nyaman. Nah, amun banyu nang sedikit, makanya caranya di antara caranya mun kita berwudu di banyu nang sedikit, misal di 1 baskom atau ember yang kurang daripada 2 kulah, kita pertama mengambil itu meniatkan tangan kita ini sebagai, kalau bahasa orang Banjar tuh cicibuk, bahasa orang Jawa apa? Alat untuk mengambil banyu lah. Bukan dihukumkan apa? Tangan ini sebagai mengambil itu sebagai anggota wudhu, cuma dihukumkan mengambil banyu tadi, tangan ini fungsinya sebagai alat untuk mengambil air. Nah, kita bawa ke pinggir supaya tetesan yang kita basuh di muka kita ini kada masuk ke dalam banyu yang tersisa tadi. Kayak pajar banyu di tangan ini, maka ini tuh umat menggosok juga, ya lah. Nah, amun kita kada meniatkan sebagai alat untuk mengambil air, ini anggota wudhu, maka masuknya banyu di tangan kita ini bisa menyebabkan banyu yang sisa tadi mustakmal. Amunnya ini diniatkan sebagai cicibuk, sebagai alat untuk mengambil air, apa ngarannya? Kalau alat mengambil air itu basah, kada apa-apa. Jadi kada apa-apa. Nah, jadi hendak mengambil ini kita nyatakan sebagai alat untuk mengambil air. Mustakmal itu timbulnya tadi ketika banyu tadi sudah terpisah dari anggota kita. Misal orang mandi wajib. Nah, banyu itu 200 kulah, kira-kira 200 kulah itu sadrum adalah. Kira-kira ya. Sadrum itu 200 kulah adalah 200 liter. Nah, berarti sadrum lah. Berarti kurang pada 216 lah. Berarti kurang pada 2 kulah. Berarti secara fikih, secara syariat ini dihukumkan masih banyu yang sedikit. Ternyata laki ini mandi wajib. Malam nih imbah betimbak lah. Tadahulu bini mandi. Jadi tak sisa sadrum aja lagi. Bercampur nah laki ini ke dalam drum. Ke dalam drum lah. Paham aja. Cebur ke dalam drum, masuk ke dalam drum. Ah, lawan ke kapalnya tinggal dalam. Kayak apa? Banyu tadi. Maka bini hendak sembahyang, hendak berwudu. Nah, selama laki tadi belum keluar dari drum, hukumnya belum mustakmal. Asal jangan bangsol, jadi bila ada bangsol tapak kepala laki, songkok pulang lagi. Nah, jadi nyaman lah. Jadi bila ada lagi bangsol tapak, lain kisah nih kisah dah lah. Orang mau di sungai kan kada hukum mustakmal karena banyunya lebih 2 kulah. Cuman yang berbahaya di sungai ini katawan orang pada mandi wajib, yolah. Apalagi laki ini gegeran paham aja. Ansari itu lah.
Nak aja lah. Nang sale ngini subuh, apalagi subuh Jumat, batang hibak. Anak mandi ke batang. Jadi nang laki nih nawa itu kan orang nawa itu nih. Malam tadi manoko ini lah. Imbah main bola nih. Nawa itu terus. Jadi nang bini amun sampai nang kayak ini habis 10 tahun nih lah. Tunjul bini lagi lah. Langsung aja tinggal nang lagi. Sekali timboy lillahi ta'ala aja lagi. sah ya lah. Jadi gigiran ini bahaya aja lah, dalam hati aja gen mungkin tuh memberi supan aja nang bini lah. Tunjul nang bini sekali tinggal nang lagi ketua sekali bangsul pada sungai lillahi ta'ala aja lagi. Berarti sipon di dalam sungai itu dia lah. Ya Allah. Nah artinya adalah banyu nang sedrum tadi kan kurang dari 2 kulah. Lalu si laki masuk ke dalam drum, itu selama laki nang belum bertimbul, bini boleh wudu. Karena belum mustamal. Karena apa? Anggota tubuh laki dengan banyu tadi belum terpisah. Nang menyebabkan mustamal itu terpisahnya anggota tadi lawan banyu. Nang ngalih itu kawan hendak begayaan ya lah. Seorangnya hendak wudu. Banyu saya inggirannya banyak kawan ini junub pula. Jadi kawan sengaja aku mandi wajib perdu karena tap calapnya angkatnya apa ada mustamal. Ini kawan yang bakal lakuan ngironya ya lah. Nah jadi munya kawan hendak angkat tahan di tangan kawan boh. Bila nyata angkat mustamal banyu. Kayak tujuan nang laki tadi bila si laki itu timbul pada banyu naik pada drum tadi mustamal banyu. Jadi bila hendak timbul tak tok kepala laki. Tinggal pulang lagi, wudu pulang ini basuh tangan pulang, hendak basuh kepala timbul catok pulang. Artinya adalah yang menyebabkan banyu itu mustakmal terpisahnya anggota banyu tadi dari anggota. Mandi wajib temennya kurang tuh lah. Misal laki hendak mandi wajib kan, hendak calap laki betul betis ke drum. Untai betis soalnya bini ada wudu, jangan dicabut dulu, jangan diangkat betis, aku hendak wudu. Selama laki kada mengangkat betis kada mustamal. Pas perhatian nak basuh betis lah angkat laki ya, sekarang kau basuh betis bini. Nah jadi syarat yang pertama adanya hukum mustakmal ketika mengangkat hadas itu ada 3 syarat. Yang pertama banyu itu atau air itu sedikit kurang dari 2 kulah. Yang kedua sudah kita gunakan untuk mengangkat hadas, untuk membasuh basuhan yang wajib. Yang ketiga air tadi sudah terpisah dari anggota yang kita basuh. Adapun air yang dihukumkan mustakmal di dalam mengangkat hadas, di dalam menghilangkan najis itu 5 syaratnya bertambah berbanyak. Pertama sama air itu mesti air sedikit. Karena bilanya air banyak kada ada hukumnya mustakmal tadi. Misal baju kita inilah karena misalnya apa? Karena najis, karena kami anaknya karing, kita bawa ke sungai kayak apa aja kita hendak menggosok, itu kada ada hukum mustakmal banyu sungai tadi. Nah, jadi adanya mustakmal tadi mesti air itu air yang sedikit. Yang kedua air mendatangi sesuatu yang disucikan. Jadi ini misalnya baju ulun lah kena najis, baju ulun ini kena atau nah kain, misalnya baju kena najis, nang menyebabkan bilanya 5 syarat ini kada tercukupi, inya bisa naik martabat ke banyu nang suci mensucikan, bisa turun martabat ke banyu nang air nang mutanajis atau najis. Yang pertama tadi misal air itu sedikit. Nah, bila air itu banyak berarti kada hukum mustakmal meskipun menghilangkan najis, maka karena airnya banyak martabatnya naik ke martabat yang pertama. Paham pian lah. Yang kedua mesti air yang mendatangi najis, misalnya ini baju karena najis. Jangan sampai ini banyu, ini baju. Jangan sampai najis yang mendatangi banyu. Bila najis yang mendatangi banyu maka najis sealaman. Banyu semua ini najis. Nah, supaya kayak apa caranya supaya jangan najis? Ini baju kita buat di dalam baskom, baru tumpahi banyu. Banyu yang ada di baskom tadi
masih suci mensucikan meskipun sudah bercampur lawan baju yang bercampur najis tadi karena belum terpisah Bang lah. Nah, syaratnya tadi kita mesti banyu yang air yang mendatangi dengan benda yang najis tadi, benda yang terkena najis, baju misalnya kena najis. Jadi jangan tapaling baju nang kena najis kita buat ke dalam, kita masukkan ke dalam ember yang ada berisi banyu. Jangan. Bilanya kayak itu caranya, maka banyunya semuanya hukumnya najis. Nang bujur caranya, baju itu kita buat di dalam baskom nang kosong, baru kita buat di banyu. Sekadar banyu tadi tergenang menutupi baju tadi, maka hukumnya sudah hilang najis. Kita angkat, nah, dinasanilah ini baskom, ulun buat di banyu. Ini najis, ini najis. Ulun buat ke dalam sini. Sebelum ulun angkat, banyu itu hukumnya masih suci mensucikan. Dipakai wudu boleh, purun kadanya aja lagi. Purun kadanya aja lagi. Cuma secara fikih dipakai wudu boleh. Cuma buah tasawuf kada hukum pakai gitu ya lah. Dah kon makai kayak itu. Banyak hal lagi banyu ya kalau niki saurang kada banyu aja mah ya lah. Apalagi nih 3 hari banyu kada pacang jalan ya. Karena malam Jumat tau pulang bisa bener pel. Bukan PDAM. Nah, jadi baju nang ulun celupakan ke dalam banyu tadi, nang baju tadi terkena najis. Kami anak misalnya lah, atau cuma bilanya banyu najisnya itu ada ainun najasanya, bendanya dihilangkan dulu. Mungkin kada dihilangkan karena berubah jadi warnanya, misalnya bau-baunya berubah. Nah, sudah dibersihkan, kita masukkan ke sini, kita angkat. Nah, banyu nang tersisa itu hukumnya banyunya mustakmal li izalatin najasah. Mustakmal karena sebab menghilangkan najis. Cuma caranya tadi caranya tapaling lah, tapaling ulun nah. Nih nah, kayak ini. Nih baju dibuat di dalam baskom, banyu nang menumpahi. Baru diangkat. Sisanya tadi banyunya tuh banyu mustakmal, lain banyu mutanajis, lain banyu mutanajis. Nah, banyu mutanajis itu apabila si najis, baju yang terkena najis tadi kita buat ke dalam baskom yang sudah berisi banyu. Termasuk tuh di mesin cuci ta. Di mesin cuci ta masuk kita. Nah, jadi caranya itu bajunya kita tumpuk dulu, hanya kita buat di banyu. Munyakau itu diputar dulu. Mun langsung kita buat di sabun, mutagayirnya berubah. Munyakau dibuang kan dulu sisanya. Jadi caranya, syarat yang kedua tadi si banyu yang mendatangi najis, bukan si najis yang mendatangi banyu. Misal kita nih piring ini ada tahi cacak, atau ada darah, lalu ada baskom. Nah, jangan sampai piring yang kita buat ke dalam baskom. Bila piring kita buat ke dalam baskom yang berisi banyu, maka semua air yang ada di baskom itu hukumnya mutanajis. Caranya kayak apa? Kita ambil banyunya, kita simburakan ke piringnya. Jadi si banyu nang mendatangi najis, jangan si najis nang mendatangi banyu. Beda anunya aja. Bilanya caranya yang kayak ini, bilanya caranya si banyu yang mendatangi najis, maka hukumnya sisa airnya tuh hukumnya mustakmal. Bilanya si najis yang mendatangi banyu, airnya tadi hukumnya mutanajis. Nah, syarat yang kedua tadi. Syarat yang ketiga, air terpisah dari sesuatu yang disucikan. Nah, jadi banyu tadi ini pakaian yang terkena najis dibuat dalam baskom yang kering, baskom yang kosong, kita buat di banyu. Selama baju tadi kada kita angkat, hukumnya banyu tadi suci mensucikan. Lalu kita angkat bajunya, maka sisanya tadi hukumnya banyunya mustakmal. Cuma mustakmalnya liizalatin najasah, menghilangkan najis. Syarat yang ketiga sudah terpisah. Syarat yang keempat, air tidak bertambah sifatnya dengan pengaruh najis. Misalnya lah banyu nih, misalnya lah ini baju najis ulun buat di dalam baskom, baskom kosong. Ini banyu 5 liter, kereta punya seliter kan kada cukup, mana seliter tuh kada cukup merendam banyu tadi. Ini baju tadi harus terendam 5 liter. Kira-kira 5 liter itu terendam ya, sudah lah terendam. Buat 5 liter teh.
Logika kita biasanya bila embah itu kita angkat nih nang 5 liter paling kadang 4 liter setengah lagi karena diisap oleh banyu. Ya Allah, ini imbah diangkat padahal mengangkat nih banyu betitikan nah, berarti harusnya berkurang. Ternyata masih 5 liter. Itu perlu dipertanyakan, bisa najis nah mengembang gitu. Nah, jadi bilanya masih kadarnya seitu apalagi bertambah 5 liter jadi 6. Berarti najis nang berkembang. Nah, mun najis nang berkembang maka hukumnya banyu tadi turun ke martabat banyu tadi hukumnya mutanajis atau najis. Jangan bertambah kadarnya. Kadar 5 liter tadi dah bertambah jadi 6 atau tetap gini 5 liter. Padahal kita angkat tadi titikan sudah. Harusnya kan berkurang. Kenapa tetap? Munnya bertambah ujar ulama kadarnya ataupun tetap kadarnya setelah kita angkat pakaian tadi maka bukan banyu sisanya tadi banyu mustakmal, itu hukumnya banyu nang najis atau mutanajis. Yang kelima, air tadi tidak bertambah beratnya, jarang banget lah sama yang tadi kadarnya coba tambah. Nah, jadi ada banyu itu mustakmal dengan sebab kita gunakan untuk mengangkat hadas, ada banyu itu mustakmal dengan sebab kita menghilangkan najis. Walhasil kedua-duanya kada bisa dipakai untuk bersuci, baik itu berwudu, mandi wajib ataupun mengangkat sisanya tadi menghilangkan najis. Bagian yang ketiga, air yang timbul dari kekayuan atau buah-buahan, misalnya air kelapa dan lain-lain. Maka ini kada kalau jadi dipakai gisan berwudu itulah secara fikih inilah. Nah, masuk ke bagian yang ketiga daripada pembagian air. Ada bagian yang ketiga tadi itu pembagian banyu nang suci cuma kada mensuciakan. Pertama, banyu nang bercampur dengan benda nang suci dan merubah sifatnya. Kedua, banyu nang mustakmal. Mustakmal itu nang sudah dipakai, baik sudah dipakai kesan mengangkat hadas ataupun kesan menghilangkan najis. Nang ketiga tadi ujar sidin, banyu nang timbul dari kekayuan ataupun buah-buahan. Nang kayak di pohon lah. Buah nior itu kan buah banyak lah. Dipakai kesan wudu, besamut baik diminum ayo. Kami pintaran juga ya Allah, kesusugihan nih lah, kalau hendak kesusugihan nih Ansari kah kesusugihan Bahar Maji, jadi wudunya pakai air kelapa Bahar Maji, atau buat basuh beraknya pakai air kelapa, nanti banyak semutnya mah. Atau kada sah hukumnya. Bagian yang ketiga di pembagian air najis air najis atau air yang bernajis. Jadi banyu maksudnya nih banyu nang najis atau banyu nang terkena najis. Kalau banyu najis itu berarti kada kau dipisah lagi. Contoh inilah banyu nih suci kalau nih. Nah, sakanya di kami anak ulun. Kira-kira banyu kami hilon banyu tadi kalau kita memisah lagi lah. Farmaji bisa dipisah. Sampean misalnya kencing di sini Farmaji. Kira-kira antara air kencing sama air yang murni tadi bisa dipisah mana aja? Nggak bisa lagi kan? Nah, mana kalau kada kau dipisah hukumnya banyu air tadi hukumnya najis. Kalau kau dipisah hukumnya mutanajis. Jadi ada yang najis, ada mutanajis. Jadi air yang najis atau air yang bernajis ialah air yang sedikit. Nah, sedikit ialah air yang sedikit. Yang pertama, air yang sedikit bercampur dengan najis. Ini air kurang dari 2 kullah kemasukan benda yang najis. Maka secara mutlak air itu dihukumkan najis. Berubah kada berubah. Misal banyu di dalam ember kurang dari 2 kullah kemasukan bangkai itu najis lah. Bangkai cicak misalnya, bangkai cicak atau bangkai apa? Anak ayam masuk mati. Kita angkat anak ayamnya, kita buang. Ternyata dari segi warna, bau dan rasa kada ada perubahan. Berarti boleh dipakai kesan berwudu karena banyu tadi kurang dari 2 kullah secara mutlak sudah hukumnya mutanajis. Nah, jadi bilanya air itu kurang dari 2 kullah berubah ataupun kada berubah tetap hukumnya najis atau mutanajis. Yang pertama. Yang kedua, air yang banyak. Nah, berarti air banyak ini lebih dari 2 kullah atau minimal 2 kullah.
yang bercampur dengan najis sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya atau warnanya. Misal air di dalam kolam. Di dalam kolam itu isinya 500 liter, berarti lebih dari 2 kulah. Lebih dari 2 kulah. Ternyata musim kayak ini banyak sapi matian. Sapi tadi buka aku ke dalam kolam. Ya, ini pas musimnya nih. Buka Alhamdulillah dia ke dalam kolam, mati di dalam kolam. Mati di dalam kolam. Kayak apa bajunya tadi? Bolehkah berwudu adakah? Selama belum berubah, boleh wudu. Sehari kan udah berubah belum, padahal sapinya antok-antok di situ. Dibuang ikat. Ini panitia juga kepintaran. Jangan diangkat-angkat lah. Ini dia makan sapinya di dalam kolam. Cuma kan udah berubah belum, buduan orangnya lah. Budu ini pintar. Jangan dibuangin sapinya dulu. Kadang ini mengulahkan tamsil lah, misal wudu sehari paham ini nggak ada perubahan, baunya nggak ada berubah, rasanya nggak ada berubah, warnanya nggak berubah. Sehari 2 hari seminggu berubah. Nah, berubahnya apa? Banyu yang lebih dari 2 kulah tadilah yang menyebabkan banyu tadi hukumnya mutanajis. Atau misal di dalam kolam kemasukan apa? Kemasukan tikus mati. Tikus mati. Ternyata banyu tadi kita ambil tikusnya, kita buang, masih berbau. Baunya nggak enak dicium lah. Berarti hukumnya mutanajis. Dia makan sehari 2 hari hilang baunya, berarti berpindah kepada hukum suci mensucikan. Kayak itu juga banyu mustakmal. Banyu mustakmal misalnya lah, nih Pak Harmaji habis berwudu sisanya 50 liter. Guru Ahid habis berwudu sisanya 50 liter. Ketua habis berwudu sisanya 50 liter. Bapak sudah 50 berapa? 150. Guru Cahyadi habis berwudu sisanya 50 liter. Bapak sudah 200. Ulun habis berwudu sisanya 50 liter. 50 kali 5 berapa? 250. Buat di dalam drum atau buat di dalam kolam. Gabungannya berapa? 250 liter. Berarti kada ada lagi hukum mustakmal. Nah, asalnya air itu mustakmal, kita gabungkan lebih daripada 2 kulah, berubah jadi suci mensucikan. Kata itu lah, kayak yang biasanya di sumur lah, kemasukan ayam, berbau punya sumur. Buang isi dini ayamnya. Lihat akan sehari 2 hari masih berbau, seminggu hampir berbau. Nah, berubah jadi suci mensucikan. Masih berbau, hukumnya mutanajis. Terkena najis lah. Nah, jadi berubah. Kalau yang banyu tadi air tadi lebih dari 2 kulah, syaratnya harus ada berubah, baik itu baunya, rasanya ataupun warnanya. Bila kada ada perubahan, misal di dalam kolam kemasukan tahi cacak najis, kalau kita ambil tahi cacaknya kita buang, ternyata kita buang tahi cacak, baunya kada berubah, warnanya kada berubah, rasanya kira-kira kada berubah, mungkin kada kono menjilat. Kira-kira aja rasa itu lah, jangan tapi dianui juga. Rasa itu cukup kita secara perasaan aja paham aja, jangan tapi dijijilin. Nah, jadi rasanya kada berubah, maka banyu di kolam tadi selama lebih dari 2 kulah tidak ada perubahan baik warna, rasa ataupun bau, hukumnya suci mensucikan. Nah, catatan. Nah, sedikit pula wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.